Hoy vamos a hacer unas manicuras muy sencillas. Para ello vamos a utilizar los colores de Vinilux Folklore y os enseñaremos una serie de truquitos para que lo podáis hacer vosotras de manera sencilla desde casa. Para nuestro primer diseño hemos elegido dos colores topo que están muy de temporada. Es importante agitar bien el producto para que se mezclen los pigmentos. Necesitamos que las capas sean finas para que el color seque correctamente y después no tener ningún tipo de problema. Si veis que al aplicar las capas muy finas no llega a cubrir el color como os gustaría, podéis animaros a hacerlo con otra capa más, así hasta que alcancéis el tono deseado. Otro punto muy importante para que la manicura sea duradera es sellar el borde libre de la uña natural. Es algo que en ocasiones se nos olvida y sin embargo es muy importante. Procedemos a aplicar la segunda capa de color. Vamos a aplicar una tercera capa, ya que tratándose de un color claro, vamos a conseguir una mayor uniformidad y también por otro lado que se vea algo más. Para el siguiente paso vamos a utilizar un topo un poco más oscuro. Vamos a trazar en la zona del borde libre como cuando nos realizan la francesa, pero solo en la mitad de la uña. Es fácil porque tan solo tenéis que separar un poquito el pliegue lateral para manchar la piel lo menos posible, depositar el pincel sobre el extremo y dejarlo deslizar. Es interesante que también aquí selléis el borde libre para que quede todo del mismo tono. Si queréis darle un toque más, otra alternativa es con el mismo tono depositáis una gotita en un tarrito de cristal y con un palito de naranjo o un punzón de este tipo podemos dibujar unos puntitos. Tan solo lo humedecemos y le damos unos toques. Una vez hemos finalizado con el diseño, aplicamos el top coat. De la misma manera, las capas deben ser finas. Es importante también sellar el borde libre para aumentar la durabilidad. Vamos a utilizar de base nuestro color morado de la colección Folklore. Aplicamos capas finas, procurando llegar a todas las zonas de la uña. Procedemos a aplicar la segunda capa de color, también con poquita cantidad, asegurándome de llegar a todas las zonas de la uña y sellando el borde libre. Para el siguiente paso vamos a necesitar un pincel fino para trazar líneas, un recipiente donde vamos a introducir el color que elijamos. En este caso nos hemos decantado por un color dorado, que es más festivo. Vamos a poner unas gotitas, humedecemos el pincel, podemos retirar el exceso en los laterales. Vamos a trazar dos líneas verticales que van a dividir a la uña en tres partes. Una vez se han secado las líneas, vamos a aplicar el top coat.